Dr. Zaidul Akbar melalui akun Instagramnya dan buku resep sehat membagikan resep minuman herbal multifungsi. Fokusnya bukan hanya sebagai obat batuk, tetapi juga untuk memperkuat fungsi ginjal. Resep ini didesain untuk menghangatkan dan memperkuat ginjal, serta dapat dijadikan infused water penyembuh batuk. Inti resep ini adalah pada fungsi menghangatkan ginjal dan memperkuatnya, juga bisa dijadikan sebagai infused water yang bagus untuk obat batuk dan melancarkan BAB, ungkapnya. Sebelum membagikan resepnya, Dr. Zaidul Akbar memberikan penjelasan tentang peran ginjal dalam mengatur air dan energi panas di dalamnya. Ia menekankan pentingnya menjaga panas ginjal dengan berjemur dan mengurangi konsumsi buah berair. Menurutnya, masalah ginjal bisa terjadi jika panas di ginjal berkurang dan dingin mendominasi. Untuk itu, ia menyarankan berhenti mengonsumsi makanan dan minuman olahan kemasan yang tinggi gula. Dr. Zaidul Akbar menekankan bahwa memperkuat fungsi ginjal melibatkan kebiasaan sehari-hari seperti mengunyah makanan dengan baik, rutin berolahraga, dan mengonsumsi madu serta kurma secara teratur. Berikut adalah resep minuman herbal dari Dr. Zaidul Akbar. Bahan antara lain 3 biji kapulaga, 3 biji cengkeh, 3 biji bunga lawang, 300 ml air panas. Cara membuat: campurkan semua bahan dengan air panas, aduk tunggu hingga hangat, dan minuman ini siap dikonsumsi. Jangan lupa tambahkan madu. Dr. Zaidul Akbar menganjurkan untuk mengonsumsi minuman ini 1-2 kali sehari. Selain obat batuk, minuman herbal ini dirancang untuk memelihara kesehatan ginjal dengan cara alami.